¿Sientes tensión? ¿Te duele la mandíbula? Quizás la cabeza de tanto presionar con los dientes. El bruxismo es una respuesta al estrés y obviamente esto nos genera mucha ansiedad. ¿Qué podemos hacer para no estar mordiendo? A veces nos podemos encontrar durante el día o quizás en la noche. Somos personas que dormimos y apretamos los dientes. Un truco que es muy efectivo es: vas a agarrar del brazo, vas a presionar en el centro con el dedo pulgar, vas a presionar y vas a contar hasta 10. Mientras contas hasta 10, vas a respirar por la nariz. Así es 1. Vas a hacerlo 10 veces. Una vez que hagas esto, vas a hacer lo mismo de este lado. Mitad del brazo, presiono. 1, 2, hasta 10. Esto te ayuda muchísimo porque lo que hace es activar el nervio vago y esto nos va a ayudar a relajar. Inmediatamente vas a notar que ya no vas a estar presionando. Así que espero que te funcione.